Ils dormaient tous, sauf un enfant, c'est pour ça que je... Māuruuru i te Atua, inaha ʻua taʻoto te taʻatoʻaraʻa, hōʻē anaʻe rā moʻotua tāʻu ʻaita ia, nāna i haere faʻaara i tōna metua vahine, e te hauʻa ra ʻoia i te hauʻa ʻāfaʻa. Terā, te reo teie o te māmā rūʻau o nā moʻotua e maha, o teie fare i muri noa atu i te fare hoʻoraʻa tauihaʻa Hugues i Punaʻauia, ʻaroa ʻōrohi te piti tei ura i te auahi i nā pō nei. ʻĀmuihia e ono rātou e ora ra i roto i teie fare, e te parau ʻoaʻoa, ʻaita e taʻata i faʻaruʻe mai i roto i teie ʻati auahi, haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. Te ʻuru e te rauraʻa o tōna faʻaʻohiparaʻa i roto i te oraraʻa o te nūnaʻa māʻohi, i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Papara, ʻua fānaʻo te mau piahi i teie mau haʻapiʻipiʻiraʻa, te haʻapiʻiraʻa e te hiroʻa tumu, nau tumu parau tā tātou e tuatāpapa mai, e tā tātou ia manihini ʻoia hoʻi ʻo Samantha Bonnet-Tirao, haʻaipoipohia Samine, te faʻatere hau ʻāpī ia nō te haʻapiʻiraʻa e te tāʻere māʻohi. E i te pae hopeʻa, te vaʻa, te hana māʻona, tae noa atu i te tāputo Korea, tā tātou ia e fānaʻo mai i roto i tā tātou ʻāpī tuʻa. Tō te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou. E nā teie ʻati auahi i nā pō nei i Punaʻauia, i te aroā ʻōrohi te piti e ʻiriti i teie nei veʻa Tahiti nā tātou, i au i te mau tītorotororaʻa mātāmua roa o tei ravehia, e mea nā roto i te hōʻē o te mau piha o te fare, te auahi i te tupuraʻa. E ono taʻata e faʻaea ra i roto i teie fare, e maha tamariʻi, e piti taʻata paʻari, i mua ra i te pūai o te auahi o te mataʻi, ʻaita te ʻohipa a te feiā tupu auahi nō Punaʻauia i ʻōhie, turuhia rātou e tō Paea tae noa atu tō Faʻaʻā, teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Mataʻi Horaʻe, Nicolas Perez, tae noa atu ia Yann Roy. Mai nā pō nei, nā te noa mau hōhoʻa faʻaʻatutuhia i niʻa i te tahua natirara i faʻaʻite mai te pūai o te mataʻi, e te pū o te auahi, nā te fare i muri mai haere roa mai i niʻa i te fare hoʻoraʻa tauihaʻa rau Hugues, fare toa tei ʻōpani, nō te tahi tau faʻaearaʻa. I te poʻipoʻi nei, nō te fare pārahihia e nā moʻotua e maha a Marielle, te tamahine tōna metua tāne, nō te mea e fare rāʻau te paturaʻa e tīmā, taʻa noa atu i te mau pereʻoʻo, ʻaita hōʻē aʻe ʻahu, te tauihaʻa i roaʻa mai, ʻua pau i te auahi. Ils ont pris les enfants avec l'aide de tous les gars qui travaillaient sur la roulotte. Auaʻe te mau taureʻareʻa nō te pereʻoʻo hoʻoraʻa māʻa i mua atu. Nā rātou i haere mai e tauturu i te faʻaātea i te mau tamariʻi. Il fallait qu'ils se débrouillent pour casser, quoi, pour retirer le portail. Et on a évacué les petits enfants. Teie rā nō te ʻūputa tomoraʻa e faʻaterehia e te uira, e nō te auahi ʻua matara, tītauhia ra i te mau rima pūai. Ils ont pu sortir les véhicules, et puis après, c'était trop tard. ʻUa tātarahia i te mau pereʻoʻo, e maoti te tauturu a te ʻutuāfare tōʻu, e tō Arsène, nō reira, māuruuru atoʻa ra i te mau hoa, e te mau fētiʻi, mai nā pō nei e i teie mahana, tē haere noa ra te tauturu, te huru terā o te māʻohi. Mai nā pō atoʻa mai tae mai ai te poʻipoʻi nei, 30 tiʻahapa rahi nā faʻehau tupu auahi, hitu pereʻoʻo i niʻa i te tahua ʻohiparaʻa, e nō te mea teie fare hoʻoraʻa tauihaʻa rau te pēni, e te mau tauihaʻa fare, tā rātou i vai ra, nō te mau fare tāpiri ia. Ce matin, on peut constater que la structure a été fragilisée. E hitu ānei mātou e nō teie huru ʻati eʻita e rāvaʻi. Māuruuru i te mau faʻehau tupu auahi nō te mau ʻoire tāpiri mai, e i teie poʻipoʻi nei, eia ā mātou i ʻō nei nō te hiʻoraʻa e pohe maitaʻi te auahi, e te hauʻa atoʻa ra o te mau taua punu pēni e tē vai atu ra. ʻUa tuʻuhia te pāruru i te tomoraʻa o teie fare toa. Tei niʻa atoʻa ra te mata o te mau faʻehau tupu auahi teie tiʻaraʻa fare. Fare hoʻoraʻa tauihaʻa ʻōpuahia i te ʻiriti faʻahou ananahi. Terā nō te tautururaʻa i te ʻutuāfare ʻati i niʻa i te natirara, hōʻē ā ʻāfata moni o tei ʻiritihia e te ʻāmuitahiraʻa hana māʻona nō Pōrīnetia, ʻoia hoʻi nō te tauturu i tō rātou hoa ʻo Arsène, te fatu ia o te fare tei paʻapaʻa roa i te auahi. ʻA haere noa atu ia i niʻa i te tahua natirara TNTV News, nō te mau haʻamāramaramaraʻa hau atu. Taui roa tātou i tā tātou tumu parau, ʻua haʻamata ʻoia i roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa mā te amoraʻa i te tōroʻa ʻorometua, riro atu ai e faʻaʻō ʻihi haʻapiʻi, ʻua ʻitehia te ʻaravihi o Samantha Bonnet-Tirao, faʻaipoipohia Samine, nō te mau reo tumu o te fenua nei. Mahana pae i maʻiri, riro mai ai ʻoia ei faʻatere hau ʻāpī nō te haʻapiʻiraʻa i roto i te faʻatereraʻa a Moetai Brotherson. Samantha Bonnet-Tirao Samine, ʻo tā tātou ia i fāriʻi mai i roto i teie nei veʻa nā tātou. Samantha, faʻatere hau, ʻia ora na. ʻIa ora na, Jeanne, ʻia ora na tō te mau taʻata e hiʻo mai i teie pō. E aha te huru, toru mahana i muri mai i tō ʻoe nōminoraʻahia i niʻa i teie nei tiʻaraʻa? ʻAita, nā mua roa tē hinaʻaro vau e haʻamāuruuru maitaʻi ia tō tātou peretiteni nō te mea ʻua hōroʻa mai ʻōna teie, ʻua manaʻo mai ʻōna iāʻu nō teie tōroʻa, e tāʻu ia e amo i teie nei. I roto i te faʻahitiraʻa manaʻo tei faʻatupuhia i te mahana pae ra, nō tā ʻoe nōminoraʻa, e toru paha tumu parau rarahi ʻo tei faʻahitihia, haʻamata tāua i niʻa i te parau nō te utaraʻa tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa nō Moʻorea. Tē vai ānei te tahi mau parau ʻāpī ʻo tei tae mai i roto iā ʻoe? E ʻua fārerei vau i te pū ʻohipa DG2E i te mahana pae ra, ʻia oti ra hoʻi tāʻu vauvauraʻa i te fare peretiteniraʻa, māuruuru maitaʻi. E ʻua oti te tāpura ʻohipa i manaʻohia. Tē tīaʻi ra vau te tahi mau haʻapāpūraʻa hopeʻa, hou vau ai e hōroʻa atu ai i te hōʻē faʻanahoraʻa, nō te mea tāʻu fā, ʻia nehenehe teie utaraʻa, e ʻia pāpū maitaʻi teie utaraʻa nō Moʻorea, nō te mea tē tīaʻi noa ra te mau metua. ʻA tahi ia. Tē tāmau noa ra paʻi te fifi, e? ʻOia nei. Tē tohu ai ʻia tātaʻi pāpū roa hia. Te tahi atoʻa tumu parau tei vauvauhia, te parau ia nō te tārena, mea rahi atoʻa te mau metua, ʻorometua, tē tīaʻi ra i terā tārena, e aha atu ra tōna parau? Nō teie atoʻa tuhaʻa ʻohipa, ʻua fārerei atoʻa vau tāʻu mau parau rima tauturu, e ʻua faʻanahohia i te hōʻē tāpura ʻohipa, ananahi, e haʻapūrorohia i te mau tītauraʻa, e te tahi mau mero, ʻo tei haere mai nō te hōroʻa atu i tō rātou manaʻo, e tāʻu tāpapa ra, i te 30 nō Māti, ʻua haʻapūrorohia i teie mau tārena haʻapiʻiraʻa. E aha te mea i haʻatae ra i terā tāpura ʻohipa? ʻUa manaʻo tātou e, nā hea parau nei, tātaʻi riʻi teie tārena ʻohipa, ʻia nehenehe te mau tamariʻi e haere i te taime haʻapiʻiraʻa, i roto i te tau mea maitaʻi. Te taʻa ra, nō te mea tē vai ra te tahi mau tāpura ʻohipa, te hepetoma haʻapiʻiraʻa, i roto i te ārea ʻāvaʻe nō Tītema e tae i te ʻāvaʻe Fepuare, mea veʻaveʻa roa. Te auraʻa ra ia ē, faʻanaho riʻi tātou teie tāpura ʻohipa. Tē vai ra te tahi mau tāpura ʻua ineine, ʻua ineine. ʻAita, māuruuru maitaʻi faʻatere hau nō teie mau haʻapāpūraʻa mātāmua, teie nei, eʻita tāua e haere roa i roto i te hōhonuraʻa o teie nei mau tumu parau. E aha te tārena ʻohiparaʻa tā ʻoe i te mau mahana e haere mai nei? Nā mua roa e fārerei hoʻi ā vau i te mau pū ʻohipa o te tāʻere e te pū DG2E, ʻua fārerei ana vau ia rātou, teie nei rā hinaʻaro vau e fārerei pauroa i te mau taʻata rave ʻohipa. Tē vai atoʻa ra te tahi mau fārereiraʻa nō te fare vānaʻa nei, tē vai atoʻa ra te mero nō te ʻāpoʻoraʻa rahi, nō te mea e tiʻa ia mātou e patu i te hōʻē tāpura ʻohipa ʻia nehenehe tā tātou ʻohipa e haere i mua. Haere i mua. Māuruuru roa faʻatere hau nō teie mau pāhonoraʻa mātāmua roa. Faʻaea noa mai ʻoe i rotopū ia mātou, nō te mea, e haere tātou i niʻa ia i te parau nō te hiroʻa tumu, inaha, i Papara, ʻua faʻatupuhia, i te tāʻere māʻohi, i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Papara, ʻua haʻafaufaʻahia te parau nō te ʻuru, ei māʻa e au nō te tino, e ʻo tā tō tātou mau tupuna i faʻaʻohipa atoʻa i te tumu rāʻau, te rauʻere ānei, nō te tahi atu mau ʻohipa. Taime tano atoʻa te reira nō te haʻamanaʻo i te mau tamariʻi i tā tātou mau peu tumu māʻohi. Sam Teinaʻore ʻo tei tiʻaru atu nō tātou i roto i teie ʻōroʻa, ʻa hiʻo mai. I niʻa i te auahi i roto i te hinu, ʻaore rā ʻia haʻamonamonahia, ʻua rau huru raveraʻa nō te faʻariro te ʻuru ei ʻāminaminaraʻa nō te vaha. E tiʻa atoʻa e hāmani i te tapa. ʻAore rā, faʻahōhoʻa i niʻa i te tīfaifai, Mai te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa, ʻua faʻatuatihia te mau haʻapiʻiraʻa i niʻa i te parau o te ʻuru. ʻUa faufaʻahia te mau tamariʻi nā roto i te haereraʻa mātou i te ahupoʻo, e mātaʻitaʻi i te hōʻē fenua, i tanuhia e 28 huru ʻuru. I tō rātou ʻiteraʻa i te mau ʻuru, ʻua ʻanaʻanatae roa rātou, ʻua tae atoʻa mātou i te pū tāviriraʻa māʻa i Atimaono, i reira rātou i te ʻiteraʻa i te mau huru māʻa atoʻa i hāmanihia e te ʻuru. E i roto atoʻa i tā mātou mau haʻapiʻiraʻa, i niʻa i te pae ānei nō te hiroʻa tumu, te ʻārūtē mareva ānei, ʻua rau te mau haʻapiʻiraʻa i faʻanahohia nō te reira. ʻUa riro teie mau faʻaʻiteʻiteraʻa e tāmatamataraʻa ei rāveʻa nō te faʻaʻanaʻanataeraʻa te mau tamariʻi e haʻapiʻi faʻahou i te peu tumu mā te ʻāpeʻe atoʻa i te mau rāveʻa o teie tau. Faʻatere Hau, mai te peu paʻi tē tiʻaʻau atoʻa nei ʻoe i te parau nō te taʻere māʻohi, e aha te tahi manaʻo mātāmua i niʻa i teie nei mau hōhoʻa? ʻAita, e mea maitaʻi roa, e hōhoʻa ʻoaʻoa roa nō te mea tē ʻite ra mātou i roto i tā tātou mau parau fare haʻapiʻiraʻa, tē haʻapiʻihia ra teie mau peu, teie mau ʻohipa i vaihohia i tā tātou mau parau tupuna, i tōʻu manaʻo, te reira hoʻi te fā o te taʻere, tē vai ra e haʻapiʻi tātou i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, e tāʻu hinaʻaro ʻia nehenehe atoʻa e faʻaora, e ora taʻata, ʻia nehenehe te taʻata e ora pauroa te mau mahana atoʻa, teie mau huru faʻanahoraʻa, faʻanahoraʻa i roto i... ʻEiaha noa i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa? ʻAita, ʻaita roa atu i roto atoʻa i te ʻutuāfare, i roto i te mau mahana atoʻa. ʻUa ʻite tāua, e piti noa matahiti teie e toe nei hou ʻa faʻaʻāpīhia ai te ʻāpoʻoraʻa rahi, e te faʻatereraʻa hau fenua, piti matahiti hōroʻahia iā ʻoe nō te faʻatupuraʻa i te tahi mau ʻōpuaraʻa, mau tāpura ʻohipa, tē vai ra te tahi ʻōpuaraʻa roto iā ʻoe, tā ʻoe hinaʻaro e vaiiho i roto i terā puʻe tau? Tē vai ra hōʻē fā tāʻu e hinaʻaro e haʻapāpū maitaʻi, te taiʻoraʻa. Te taiʻoraʻa, nō te mea ʻia taiʻo anaʻe te tamariʻi, ʻia taiʻo anaʻe te taʻata paʻari, e māramarama rātou e pauroa i te mahana. Te auraʻa rā ïa ē, e tiʻa paʻi iā mātou e faʻanaho, e faʻanaho te tahi mau tuhaʻa ʻohipa, ʻia nehenehe te mau taʻata e rave te mau puta nō te taiʻo i te mau mahana atoʻa. ʻIa ʻaravihi rātou i te parau nō te taiʻo. ʻOia nei. I roto i te parau nō te taʻere māʻohi, tē vai ra te tahi mau ʻōpuaraʻa ʻo tē haʻamatahia e te faʻatere hau tahito, Roni Teriʻipaia, e tītauhia e faʻahaere, e faʻatāpae, haere roa i te hopeʻa. E nā mua roa, ʻaita roa atu vau e haʻamau te ʻohipa i ravehia, mea rahi te ʻohipa i ʻōpuahia e Roni Teriʻipaia, tāʻu e haʻamāuruuru maitaʻi i teie pō. Tē vai atoʻa ra te mau, nā hea parau, tātaʻiraʻa, faʻaʻāpīraʻa o te tahi mau fare, ʻia nehenehe tātou e fāriʻi te mau taʻata, ʻia nehenehe tātou e fāriʻi te mau taʻata nō te tahi mau ʻōroʻa. Tāʻu e hinaʻaro e fānaʻo faʻahou teie matahiti. Faʻatere Hau, māuruuru maitaʻi i tō ʻoe tāpaparaʻa mai i teie nei veʻa nā mātou, e te pāhonoraʻa mai tā mātou mau uiraʻa nō teie pō. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru e faʻaitoito i roto i tā ʻoe tāpura ʻohipa. Māuruuru roa. Terā hoʻi mā, ʻiriti tātou i teie nei tā tātou ʻāpī māʻitiraʻa, ʻāpoʻoraʻa ʻoire. E i roto i te ʻoire nō Papeʻete, faʻahiti mai na tātou i te parau o Boniface Tehei, 38 tōna matahiti, e upoʻo tāpura nō Papeʻete tōʻu here, pāturuhia e te pupu poritita ʻa Here ia Pōrīnetia. ʻA tahi nei ʻoia ʻa arataʻi ai i te hōʻē tāpura māʻitiraʻa, te faʻahoturaʻa i te mau aroā, te tururaʻa i te feiā ʻāpī i roto i tā rātou mau ʻōpuaraʻa, nō te haʻamauraʻa i tā rātou taiete, eʻita atoʻa te parau o te mau taʻata e nohoraʻa ʻore tō rātou i te ʻōvere nei, nā roto ia Papeʻete e moʻehia. Boniface Tehei ʻo tei uiuihia i tō mātou papaʻi veʻa, ʻoia noa. I roto i te oraraʻa i te mau mahana atoʻa, ʻoia hoʻi, e rave vau i te tahi hiʻoraʻa, e ʻāpeʻe atu te fare ʻoire, nā roto i teie nei mau fare e vai nei i roto i te mau tuhaʻa ʻoire, e parauhia ra maison de quartier, e tuʻu atu te tahi mau, nā hea e parau, e mau ʻohipa nā te ʻoire e faʻatupu nei, nā roto hoʻi rā i teie nei mau hui, teie nei mau tāʻatiraʻa e vai nei i roto i terā mau tuhaʻa ʻoire. Terā, e i roto noa ia Papeʻete, tāpeʻa atoʻa mai na tātou i te parau nō te tāpura Tama nō Papeʻete arataʻihia e René Temeharo. Tino teie i ʻitehia i roto i te ʻohipa poritita, mono tāvana nō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire a te tāvana Michel Buillard, ʻua mau atoʻa na i te tiʻaraʻa faʻatere hau, rave rahi matahiti, e te paoti rahi atoʻa teie o te pū faʻaineineraʻa o te mau ʻoire, ʻa tahi nei ʻoia e arataʻi i te tāpura nō te māʻitiraʻa i te ʻāvaʻe Māti nei, Mataihoraʻi Nicolas Perez. Tama nō Papeʻete, mau vahine tāne ïa nō te mau aro atoʻa o te ʻoire pū nei. Rātou tei faʻaoti nō te mea e hororaʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire teie, e tuʻu ïa i te mau ʻū poritita i te hiti, e rohi rā nō te nūnaʻa. Arataʻihia e René Temeharo, nā roto i tā rātou mau fārereiraʻa te fifi o te utaraʻa o te mau ʻutuāfare, rātou mai roto mai te mau aroā, haere atu i te fare ʻoire, mea faufaʻa ïa. I ʻō noa i te évêché, tītauhia, faʻaʻofohia 40 tārā te tere, e 40 tārā nō te hoʻi mai. Tē ʻite ra tātou te teimaharaʻa o teie nei mau ʻutuāfare i te mau mahana atoʻa. Ananahi, e faʻanaho mai mātou te utaraʻa tāmoni ʻore nō te huiraʻatira nō Papeʻete, nō te mea tē vai nei te fifi. Te ʻohipa, piti atoʻa ïa o tā rātou ʻōpuaraʻa, faʻatupu, ʻāpeʻe, tauturu i te taʻata, te uʻi ʻāpī i roto i te ʻimiraʻa i te ʻohipa, te auraʻa, hōʻē pū nō te faʻaʻōhieraʻa. Nō te haereraʻa i te fare ʻoire, nō te mea i ʻiriti mai mātou ananahi hōʻē pū ʻohipa, nō te tiʻaʻauraʻa te parau, nō te tepuraʻa tā tātou mau tamariʻi i roto i te mau taiete. Faʻanaho mai mātou nō te fāriʻiraʻa i teie nei huiraʻatira, ʻia nehenehe mātou e faʻanaho ʻāmui piʻo i te mau taiete atoʻa e vai nei i Papeʻete, ʻia nehenehe rātou ʻia ō atu i roto i te ʻohipa. Te ārairaʻa i te mau ʻohipa ʻiʻino, te ice, te rāʻau taʻero, te ea, te uʻi ʻāpī, te tāʻere māʻohi e te tūʻaro. 30 matahiti te tamariʻi mātaʻiri i roto i te oraraʻa poritita o te fenua nei. E mai Papeʻete, haere roa tātou i teie nei i Pīraʻe. I reira, ʻua haʻamata atoʻa ʻo Abel Temarii, upoʻo tāpura nō ʻOe Pīraʻe i te tere, nā roto ïa i te mau aroā. E taʻata mātau maitaʻihia ʻoia i roto i te ʻohipa tūʻaro, mono tāvana mātāmua atoʻa ra nō Pīraʻe, turuhia e te tahi ïa mau tiʻa mātau maitaʻihia mai te peretiteni nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau hōtēra ʻutuāfare Melinda Baudin, ʻaore rā te tāvana nō Makemo ʻo Félix Tokorangi, te pārururaʻa, te hau e te hīroʻa tumu, nā tumu parau e toru e paʻepaʻehia nei e Abel Temarii nō teie hororaʻa tāvana, tōna mau manaʻo haruharuhia e Esther Cuneo. Tē vai atoʻa ra te feiā paʻari, ʻaita e haʻapaʻohia ra. Tā mātou hinaʻaro ra, ʻia faʻatupuhia hōʻē fare nō rātou, haere anaʻe mai rātou te poʻipoʻi, e rave rātou te tahi mau mea riʻi e au ia rātou, tūʻaro ānei, parau āraʻi nō te nanaʻo, nō te hīmene, heihei anaʻe e hoʻi rātou. Tē haʻapaʻohia ra ia rātou, e mea faufaʻa ra nō rātou, nō te mea ʻite rātou e tīaʻi noa tō rātou fare. E te piti, te fare tōtiare tāʻu hinaʻaro atoʻa e haʻamau, e fare metua. E nā ʻō hia ra, e fare metua, e fare terā nō te fāriʻiraʻa te mau tauihaʻa, ʻaore rā te mau māʻa o tē hinaʻarohia ra e faʻaruʻe, nā te feiā ʻona ānei, nā te feiā moni ānei, e rave mai, i reira ʻōpere atu ai roto te mau ʻutuāfare e fifi ra, pae ʻau nō tā rātou e oraraʻa. Terā, e nā teie manaʻo e ʻōpani roa i tā tātou nei ʻāpī hororaʻa tāvana, 2026. E hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai i te pae o te mau tūʻaro tei tupu i teie hopeʻa hepetoma nei, e hiʻo mai tātou i teie faʻatitiʻaihemoraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi VTT faʻatupuhia i Vairaʻi, te tataʻuraʻa mātāmua o teie matahiti nō te Tāputō Korea, e tae noa atu te hororaʻa Colgate tei tupu i te tahua tūʻaro nō Punaruʻu, rahi te mau māʻona i roto i teie mau tataʻuraʻa, te feiā ʻāpī hoʻi ra, mai tei haʻapāpūhia mai e Tauhiti Tauniua Musa, i niʻa i te mau hōhoʻa a Oriano Tefau, Désiré Teivao, e Hoanui Atoahiva. I te taime pō e te tahua nō Vairaʻi te faʻatitiʻaihemoraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi VTT i te faʻarevaraʻahia. I te pae o te mau tāne, noa atu te ataata o te mau rēni ʻua faʻaʻite mai ʻo Taruia Krener i tōna ʻaravihi, tae atu i te faʻaʻohuraʻa hopeʻa. E ono vahine tei ō atoʻa i roto i te tataʻuraʻa, Clémence Ded te upoʻotiʻa, muri mai e vaʻu faʻaʻohuraʻa. I te Mission R, 213 māʻona Tāputō Korea tei fārerei nō te tataʻuraʻa mātāmua nā rātou, tei pāpū te taʻatoʻaraʻa o te mau pupu tūʻaro tei pāhono, nūmera faʻahiahia nō te haʻamataraʻa matahiti. Teie nei parau, mea faʻaineine, ʻaore atoʻa te tahi hōʻē taʻata faʻaineine tō mātou nō te fenua, ʻāpana nō te fenua o Farāni atoʻa, mea Philippines. E ʻia ineine atoʻa tō tātou mau māʻona nō te mau haʻuti nō Oteania i tupu i Sydney i teie ʻāvaʻe Māti i muri nei. I te tahua nō Punaruʻu te pupu AS Tefana tei faʻatupu tāna hororaʻa Colgate. Pae matahiti tei fārereiraʻa i te faʻatupuraʻahia maoti te ʻaito vahine Colette Besson, noa atu te pūai o te mahana ʻua ʻoaʻoa maitaʻi te mau māʻona. Mea au roa nā te parau tamariʻi te hororaʻa, nō te mea e horo nei rātou, tāpae nei rātou te vāhi tāpaeraʻa, e hōroʻahia ana rātou te taoʻa faʻahaʻamāuruururaʻa ia rātou. Faʻaineineraʻa atoʻa teie i tā tātou mau māʻona nō te tataʻuraʻa Pōrīnetia e tupu i Aotearoa, e te Heiva Nui nō Pātitifā i ō tātou i te matahiti i muri nei. E nā teie tumu parau e faʻahope roa i tā tātou nei veʻa nō teie nei pō. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai. Roto noa ā taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delattre. Ananahi ā pō e i te roaraʻa o te hepetoma ʻāpī nā Vaitiare Nauta e haʻapaʻo mai i tā tātou nei veʻa. Fārerei faʻahou ā tātou i te hopeʻa hepetoma i muri nei. ʻIa maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.